Genesis bung 15. Abram toh Pathian thukhun. Huai thilte nungin, Abram, lau ken, kei na phaw leh na kipahman thupitak ka hi, chiin Abram kiangah mengmuhna in Toupa thu a hong tung hi. Abram in, Aw Toupa Pathian, bang na hon pe dia? Ta neilou a ka om na mu a, ka goukempa lah Damaska sa Eliezer ahi ngala, a chi hi. Abram mahin, Ngaiin, chi lah na hon suahsak kei a, enin, ka ina piang pen mah ka gouluahpa hong hi ding ahi, a chi hi. Ngaiin, huai mi na gouluah ding ahi kei, nangmah gil a hong gah ding ngei na gouluah ahi zaw ding, chiin a kiangah Toupa thu a hong tung hi. Amah in pua ah a pi khia a, Van lam en inla, aksite na sim theih leh sim himin, a chi hi. Amah mahin a kiangah, Na suante huchibang ahi ding uh, a chi hi. Aman Toupa a gingta a, huchiin aman huai a diktatna in a sehsak ta hi. A kiangah, Hiai gam na luah ding a hon pe ding a Kaldaite khua Ur akipan hon pi khia Toupa ka hi, a chi hi. Aman, Toupa Pathian aw, ka luah ding chih bangchiin ka thei thei dia, a chi hi. Aman a kiangah, Bawngla kum 3 a upa, kelpi kum 3 a upa, vakhu leh vapalnou hon la in, a chi hi. Huai teng a hon la a, a laitakah a phelkhap chiat a, a phel khat a phel khat lam dohin a koih chiat a, vasate bel a phelkhap kei hi. Sasial ne vasaten saluangte tung a bohsuk chiang un Abram in a na hawlkhe zel hi. Ni tum dinga a kisak laiin Abram a ihmu hithit hi. Ngaiin, a mial a mial thil mulkimhuai petmahin amah hon khuh hi. Hiai thilte nungin Pathianin Abraham kiangah, Na suante amau gam hilou ah mikhualin a om ding ua, a na uh a sepsak ding uh chih teltakin theiin, kum 400 sung hihgentheihin a om ding uh. A na uh a sepsak nam uh ka vaihawm khum ding hi. Huai khit chiangin thil tampi neiin a hong paikhe ding uh. Nang na pipute kiangah lungmuang takin na pai dinga, na lua kelsam pou vekin a hon vui ding uhi. Himahleh Amorte khelhnate a kim nailouh ziakin suan lina ah hiai ah a hong pai nawn ding uh, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, ni tuma khua a hong mialin, ngaiin, haltuina, meikhu lunglung leh meisel kuang luahluah, huai sa kiphelkhapte kalah paipai a hong om hi. Huai ni mahin Toupan Abram toh thukhun bawlin, Hiai gam Aigupta lui akipan lui lian Euphrates lui phain na suante kiangah ka peta, a chi hi. Kente, Kanizte, Kadmonte, Hitte, Perizte, Raphate, Amorte, Kanante, Girgaste leh Jebuste toh leng ka pe lai hi, chiin Abram toh thu a khungta hi.